Di Sibilla aleramo, o fiore, sul mare tanto azzurro che par bianco, che par questo mio bianco stellato vestito, tu viaggi verso l'isola, viaggi verso me, giungerai che ancor non sarà sera, o fiore, o colore, o ardore. Sul mare ancor tutto soave mi protenderò, e t'avrò fra le braccia, che crederai proseguire con la dolce nave, ancora, ancora, in eternità d'azzurro.